Mark a lian 2. Ni tawmvei khit Capernaum ah Jesu a lutkik ciangin inn tungkik hi cih thu mite in a za uh hi. Inn pua nangawn ah om nading om lo zah dongin mi tampi va kikhawm uh a, amah in amaute kiangah thu a hilh hi. Mi pawlkhat va pai uh a, mi li in a zawn pumzaw khat a kiangah a paipih uh hi. Mihonpite hangin Jesu kiang a tut theih loh manun Jesu tung santak innkhum phelkhia-in vangsak uh a, tua ciangin a zawnna phekin pumzawpa a khaisuk uh hi. Jesu in amaute upna a muh ciangin pumzawpa kiangah, "Tapa aw, na mawhnate kimaisak zo hi," a ci hi. Tua lai-a tu thukham siate pawlkhat in, "Bang hangin hih pa tua bangin pau ahi hiam? Amah in Pasian a gendah hi. Pasian lo ngal kua in mawhna maisak thei ahi hiam?" ci-in a ngaihsun uh hi. Amaute lungsim sunga a ngaihsutna uh Jesu in a kha-in theipah ahih manin amaute kiangah, "Hih thute bang hangin ngaihsun na hi uh hiam? Pumzawpa kiangah, 'Na mawhnate kimaisak zo hi,' cih ding le 'Tho in, na phek la-in pai in,' cih ding koi baihzaw ahi hiam? Ahi hangin Mihing Tapa in hih leitungah mawhmaisak theih nading thu nei hi cih na theih nadingun," a cih khit ciangin pumzawpa kiangah, "Tho in, na phek la inla innah ciah in kong ci hi," a ci hi. Amah tho a, a phek la-in amaute khempeuh muhin a paikhia hi. Mi khempeuh in lamdang mahmah sa uh a, "Hih bang peuhmah mu ngei nai kei hang maw?" kici-in Pasian a phat uh hi. Khatvei tuilipi gei-ah Jesu a pai leuleu hi. Mihon tampi ama kiangah va pai uh a, amah in amaute thu a hilh hi. Amah a pai kawikawi laitakin Alfeus tapa Levi siahdonna bukno sungah tu a mu uh hi. Jesu in, "Kei hong zui in," a cih ciangin Levi dingto-in a zui hi. Levi innah Jesu in nitak an a nek laitakin mi tampi in a nungzui ahih manin siahdongte tampi le mawhneite in amah le a nungzuite tawh a nekhawm uh hi. Thukham sia ahi Pharisee-te in mawhneite le siahdongte tawh an a nekkhawm a muh uh ciangin, "Amah in bang hangin siahdongte le mawhneite tawh ankuang umkhawm ahi hiam?" ci-in a nungzuite kiangah a dong uh hi. Jesu in hih thu a zak ciangin amaute kiangah, "Siavuan kisam cidamte hi loin cinate hizaw hi. A thumaante sam dinga hong pai ka hi kei a, mawhneite sam dinga hong pai ka hi hi," a ci hi. John nungzuite le Pharisee-te in an a tang uh hi. Jesu kiangah mi pawlkhat va pai uh a, "John nungzuite le Pharisee-te nungzuite in an tang napi bang hangin nang nungzuite in an tang lo uh hiam?" ci-in a dong uh hi. Jesu in, "Sinneipa tawh a omkhawm kim lai bangci-in mopawi simte in an tang thei ding uh hiam? Sinneipa tawh a omkhawm lai tengun an a tang thei kei ding uh hi. Ahi hangin amaute kiang pan zineipa a kilakkhiat hun hong tung ding hi. Tua ni ciangin amaute in an a tang ding uh hi. Kuamah in a ton nai lo puan bekin puanlui a thuap ngei kei hi. A thuap leh tua puanthak them in puanlui kaikekin a kek semsem ding hi. Savun umlui sungah lenggahzu thak kuamah in a thun ngei kei hi. Tua bangin thun leh lenggahzu in savun um phukham ding a, lenggahzu le savun um a kisiakhawm ding hi. Tua bang hi lo zaw-in savun um thak sungah lenggahzu thak thun zaw hi," a ci hi. Sabbath ni khat Jesu buh lei tawnin a pai hi. Nungzuite in a pai kawmkawmun buhvuite a zut uh hi. Pharisee-te in a kiangah, "En in, bang hangin amaute Sabbath ni-in thukham tawh kituak loin gamta uh hiam?" a ci uh hi. Amah in, "David le a pawlte in a gilkial laitak uh le a kisap laitakun bang hih uh cih sim ngei lo na hi uh hiam? Tulpi Abiathar hun lai-in Pasian inn sungah amah lut a, siampite bek in a nek theih a ki-apsa anlum ne-in a pawlte zong a pia hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin amah in amaute kiangah, "Mite adingin Sabbath kibawl hi a, Sabbath ni adingin mite a kibawl kei hi. Tua hi a, Mihing Tapa Sabbath ni Topa nangawn ahi hi, a ci hi.